yn adran ar rhanfyd Cymraeg. Mae Tania Baldwin a Beirniad wedi tynnu'r cyffylau mewn ar ei sefleoedd am y tro ola. Dyn ni'n credu a Timothy Rees gyda Small and Blueprint yn ennill y dosbarth yma allan o'r march Small and Meitino ar gaseg Small and Deibrwc. Timothy Rees and Mabi Kathleen Rees. Brydfa Small and Judge, Tania Baldwin, Tania Baldwin, Brydfa Jansen, and Maggie Copia, rhan amlaf, ond a diddordeb yn yr rhanfryd a'r ceffylau marchogaeth. Wedi gwneud dipyn o feirniadu dros y blynydde yn ogystal â'r sioe frenhinol. Felly mae'n gwybod be mae'n chwilio amdani. A Timothy Rees gyda Small and a Blueprint yn ennill y dosbarth yma yn adran y rhanbryd Cymraeg. O Gowyn. The ownership of Mr. and Mrs. C.W. Rees. Taking the fourth place, we have number 774, Mr. Robbins's Hillin, Miss Betty. And in fifth place, we have number 825. Yn illydd y dosbarth i rai blwyddi yn adran ar rhanfryd Cymreig, Timothy Rees, longyfachiadau. Diolch yn fawr iawn i chi. A dych chi'n cael dipyn o llwyddiant yn y ffairau a fyny gorffennol. Wdw, diolch. Oedd mam yn beirniad blwyddyn diwetha, ond glwyddi cyn ni gyda ni champion gyda'r adran ba. O, llongyfachiadau mawr. Byddwch chi'n ôl nes mlaen ar gyfer y pencampwriaeth. Oedden, un clas tro a wedyn y championship, ie. Wel, pob lwc i chi, a gyfrchiadau. Felly, llongyfrchiadau calonog i ddydd 822 yn cymryd y safle gynta yma, sef Small Land Blueprint. Cymrawd o'r clomen.